Cześć. Ostatnio kolega zwrócił mi uwagę, że nie pokazałem, jak przerobiłem tokarkę manualną na tokarkę sterowaną numerycznie. Pokażę Wam zatem, jak tego dokonałem. Moja tokarka to tokarka wyprodukowana w latach 80. Jest produkcji radzieckiej. Model TS3, znana także jako Uniwersal. Jest to nieduża tokarka typu modelarskiego z wrzecionem 80, niedużym zakresem toczenia, niedużym prześwitem nad supportem. Taka nieduża, ale sztywna tokarka. Na tyle sztywna, że nie tylko można obrabiać na niej tworzywa sztuczne i miękkie metale, ale także stale czarne, a nawet nierdzewne. Tokarka ta ma dość dobrą opinię wśród użytkowników. U mnie kurzyła się przez kilka lat. Czasami przetoczyłem jakiś wałek, przerobiłem śrubę na inną średnicę. No, wykonywała jakieś tam różne drobne prace, ale nie potrafiłem jakby manualnie wykonać żadnej bardziej skomplikowanej obróbki na tej tokarce i któregoś razu kupiłem niedrogo sterownik silników krokowych, trzyosiowy. Silniki krokowe miałem już zdemontowane kiedyś z jednej z moich frezarek i stwierdziłem, skoro mam już te elementy, no to przerobienie tokarki to w sumie nic trudnego i trzeba to zrobić. Okazało się, że faktycznie nie jest to jakieś wielkie wyzwanie, zwłaszcza jeżeli dysponujemy frezarką sterowaną numerycznie. Wystarczy wykonać kilka części, zdjąć oryginalne korbki, zamontować silniki i właściwie tokarka CNC jest gotowa. Jak zacząć przeróbkę? Ja zacząłem od tego, że oryginalne sterowanie silnika zamieniłem na falownik. Falownik jest ukryty tutaj w tej obudowie. W tej obudowie oryginalnie znajdowały się kondensatory, które odpowiadały za zasilanie silnika trójfazowego z sieci jednofazowej. Układ taki nie pozwalał na regulację obrotów w inny sposób niż paskami, które są pod tą obudową. Otworzę tą obudowę. Widzicie? Tutaj są przykładnie pasowe. Zmieniając położenie paska możemy sterować prędkością obrotową wrzeciona. Natomiast jeżeli nie ma falownika, no to regulacja ta jest skokowa. Falownik pozwala nam płynnie regulować prędkość obrotową. Pokażę może, jak to działa. Włączyłem w tym momencie falownik. Falownik podpiąłem pod oryginalne przyciski start. Tutaj mam potencjometr i tym potencjometrem mogę sterować płynnie prędkością obrotową wrzeciona w pewnym zakresie. A jeżeli ten zakres chcę, żeby był inny, to wystarczy, że zmienię położenie paska na przykładni bądź dwóch pasków. Uzyskuję wtedy inny zakres obrotowy, no i można sobie te obroty dobrać w zależności od obrabianego materiału i prędkości posuwu. Dobrze, włączę silnik. To był pierwszy krok w przeróbce. Kupiłem tanio falownik, wyciągnąłem sterowanie oryginalne, zamontowałem falownik, mieszcząc go w tej skrzynce i byłem bardzo zadowolony z tego, że tokarka nie straciła nic ze swojego radzieckiego uroku. Tak naprawdę przeróbka ta jest niemal kompletnie niewidoczna. Po przeróbce sterowania silnika na falownik właśnie kupiłem ten sterownik i stwierdziłem, że trzeba iść za ciosem i przerabiać dalej. Przeróbka polegała na wyfrezowaniu z aluminium takich adapterów tutaj z gniazdem łożyska.
Tu wewnątrz jest schowane łożysko, które uzyskuje śrubę pociągową osi X. Dobra, są tu dwa łożyska. Tutaj zrobiłem takie gniazdo na śrubę, taką robaczkową, którą to śrubą mogę rozsuwać łożyska, dzięki czemu kasuję luzy. Oryginalnie nie było takiego kasowania luzów. Tak naprawdę śruba pociągowa oryginalnie była użyskowana ślizgowo. Fabrycznie miała dość duży luz, co wpływało na słabą dokładność. Może to rozwiązanie nie jest najlepsze, ale naprawdę działa i od pół roku, jak używam tej tokarki po przeróbce, tutaj nie pojawiły się żadne luzy. Więc myślę, że nie jest źle. W przyszłości można wymienić łożyska, odkręcić tutaj tą budowę, zamienić łożyska, bądź tą śrubką wyregulować luzy, jeżeli by się takie pojawiły. Silnik jest zamocowany śrubami. Śruby te posiadają takie dystanse zrobione z rurki aluminiowej, które odsuwają silnik od tego adaptera na odległość taką, która pozwala zmieścić sprzęgło. Sprzęgła wymontowałem z jakiegoś urządzenia tajemniczego. Są nieduże i dość dobrze pasują tutaj. Cała ta konstrukcja jest dość sztywna. Tutaj nie ma żadnych luzów. Napęd jest też przekazywany bez luzów. Jak widzicie, tutaj ręką przesuwam. Może tego nie widać. No, trochę widać. Ręką kręcę. Support się przesuwa. I to jest oś X. W osi Y zrobiłem podobnie. Tu jest taki adapter grubszy. W nim też są ukryte dwa łożyska. Tutaj też są otwory, w których są śruby robaczkowe do rozsuwania tych łożysk w celu kasowania luzów. Też są dystanse z rurki. Sprzęgło, drugi silnik. No i właściwie tyle. Śruba pociągowa. Tutaj można kręcić. I support się przesuwa. No właściwie tyle. Kable z tych dwóch osi idą sobie gdzieś tam pod tokarką. Tutaj. I wchodzą do skrzynki. Jest to skrzynka po starym alarmie, który kupiłem na złomie. Tu jest włącznik. Ja będę teraz włączał, żeby mnie prąd nie kopnął. A tu jest wyłącznik bezpieczeństwa. W razie gdyby coś się złego działo, zawsze można ten przycisk nacisnąć i maszyna się zatrzymuje. Tutaj w skrzynce jest schowany właśnie najważniejszy element, czyli sterownik. Jest to sterownik silników korkowych trzyosiowy, czyli tak naprawdę 3 zintegrowane ze sobą sterowniki. Jest to sterownik produkcji polskiej. Nazywa się on, nie chcę tutaj popełnić błędu, ZLRP. ZLRP to jest skrót od inicjałów autora i nazwy firmy, jakoś tak. Jest to bardzo dobry sterownik, używa go wiele osób. Kiedyś miałem taki sterownik, właściwie nadal mam w jednej z frezarek. Sprawuje się on zupełnie bez żadnych problemów. Jestem z niego bardzo zadowolony. Oryginalnie komunikuje się on z komputerem za pomocą portu drukarkowego LPT, ale można też go spiąć ze sterownikiem np. Pico CNC i wtedy jakby ten zestaw powoduje, że można kontrolować ruchy maszyny za pomocą portu USB w komputerze. Tutaj spiąłem za pomocą LPT, bo port LPT miałem w komputerze niezajęty, wolny i dość dobrze to działa. Tutaj jest trafo, które jest podłączone na wyjściu trafo. Są chyba 24 albo 32 V, jakoś tak. No i to właściwie tyle. Jedna oś w sterowniku jest niezajęta. Tutaj mam oś Z, oś X, oś Y jest pusta. Kiedyś można spróbować zrobić, może się za to wezmę, zamieniarkę do narzędzi na osi Y. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało. Też ten sterownik zrobiłem, tą budowę zrobiłem w ten sposób, że właściwie te silniki z tej tokarki można zdjąć. Można zdjąć te sprzęgła, te adaptery, założyć z powrotem korbki. Gdyby się okazało, że ja jestem coraz bliżej tej decyzji,
że ta tokarka mi nie starcza, a toczenie sprawia mi frajdę, to zawsze mogę zdjąć te silniki, adaptery, założyć z powrotem korbki, tą maszynę sprzedać, kupić nieco większą. Może kiedyś tak zrobię. No dobrze, pokażę Wam, jak to działa. Tu jest włącznik. Włączając tutaj urządzenie, tu zapalają się lampki, zaczyna się obracać wiatraczek. W komputerze uruchomiłem już program Mach z nakładką do toczenia. Tutaj sobie wyzeruję osie. Właściwie tak, trzeba zresetować osie. Tutaj sterownik. Resetuję osie. I teraz przyciskami na klawiaturze mogę przesuwać zarówno oś Z, jak i oś X. Dzieje się to bardzo precyzyjnie, z dokładnością tutaj do 10/1000 części milimetra. Oczywiście tokarka ta aż takiej dokładności nie ma. Nie pozwalają na to śruby trapezowe i ogólnie konstrukcja maszyny. Natomiast realnie pewnie spokojnie 500 pewnie dokładność pozycjonowania i obróbki da się uzyskać. Tak zakładam. Jak na amatorską tokarkę, nawet jeżeli jest to 10 setek czy 1/10 mm, to naprawdę myślę, że nie jest źle. I tak, tutaj widać, że się przesuwają się. Można sterować oczywiście prędkościami posuwu. Można oboma osiami poruszać jednocześnie. O, teraz mi się udało. Widzicie? To także można osiami poruszać z różną prędkością, zmieniać kierunek, tak by na przykład wytoczyć kulę bądź jakiś inny skomplikowany kształt, który sobie zaprojektujemy na komputerze. Mach posiada dużo takich standardowych generatorów, nie wiem jak to nazwać, operacji. Można sobie tutaj zaplanować toczenie zewnętrzne, roztaczanie, stożki różne, półkule, rozcinanie czy tam rowkowanie, tutaj toczenie czoła od zewnątrz, od wewnątrz, jakieś tutaj faski, no różne operacje, ale także możemy, co bardzo ciekawe, toczyć gwinty. Widzicie, tu jest taki generator do gwintów. Akurat włączyłem do gwintów wewnętrznych. Wystarczy zamocować nóż kształtowy z płytką, bądź też nóż HSS z końcówką zaostrzoną pod kształt rowka gwintu, by toczyć śruby o dowolnym skoku, niemal dowolnej średnicy ograniczonej możliwościami maszyny i lewoskrętne, prawoskrętne, różne gwinty metryczne, calowe, nie ma tutaj ograniczeń. Co sobie zaplanujemy, to wyjdzie. Jak działa gwintowanie? Bo przy gwintowaniu musimy dokładnie wiedzieć, z jaką prędkością porusza się wrzeciono. To jest bardzo ważne. Jeżeli nie będziemy kontrolować prędkości wrzeciona, a niestety to, co zadamy w komputerze, to nie zawsze przekłada się na prawdziwe obroty, no to ten skok gwintu będzie inny niż założony i nakrętka nie da się nakręcić na wytoczoną śrubę, albo odwrotnie, wytoczona nakrętka nie nakręci się na fabryczną śrubę. Jak to rozwiązać? No, potrzebne jest sprzężenie zwrotne, czyli komputer mówi wrzecionu, z jaką prędkością ma się obracać, natomiast czujnik zamontowany tutaj bada, z jaką prędkością to wrzeciono się obraca i mówi komputerowi, jaka jest ta faktyczna prędkość. Komputer wtedy koryguje prędkość posuwu noża, dzięki czemu gwint wychodzi idealnie. Co to jest za czujnik? Ja tutaj sobie trochę
Więcej światła wezmę. I tak, to jest czujnik indukcyjny. Klasyczny czujnik z automatyki przemysłowej. On reaguje na zbliżający się element metalowy. Po prostu, jeżeli w jego pobliżu znajdzie się coś wykonanego z metalu, no to otwiera bądź zamyka styk, który jest wewnątrz niego. Jest to jakiś czujnik półprzewodnikowy, nie wiem dokładnie jak to jest zbudowany w środku. Natomiast działa jak klasyczny włącznik, tyle że może się włączać i wyłączać kilkadziesiąt razy na sekundę, badając ilość obrotów. W Machu jest tak, że jeden obrót to jeden impuls. Wydawało mi się na początku, że to jest za mało, że gwinty nie będą się udawać, ale okazuje się, że jeden impuls na obrót to jest ilość zupełnie wystarczająca. Odkręcam tutaj obudowę. Spójrzcie tutaj. Na kole pasowym oryginalnym zamontowałem taką tarczkę, która posiada taki jeden ząbek na obwodzie. Każdy obrót powoduje, że czujnik wykrywa pojawienie się tej tarczki i zniknięcie. Czyli jak ta tarczka dojeżdża do czujnika, czujnik wie, że wykonany jest jeden obrót, tarczka mija czujnik, obrót się kończy i czujnik wypatruje kolejnego obrotu. Znowu wrzeciono się obraca, znowu pojawia się w zasięgu czujnika i tak dalej, i tak dalej. Impulsy te, teraz wam pokażę. Impulsy te pokazują się, widać jako mryganie diody. Zobaczcie, teraz bardzo wolno kręci się wrzeciono. I on sobie zlicza około jednego impulsu na sekundę. I uwaga, wyjdę tutaj z tego generatora. Quit mode, manual. Muszę włączyć wrzeciono. To się włączy, nic nie widzę. O, włączyłem wrzeciono. Teraz zobaczcie, faktyczne obroty wrzeciona w tym miejscu 58, czyli właściwie jeden obrót na sekundę. Spróbujemy ustawić, żeby się kręciło 60 obrotów na minutę, przepraszam. Aż troszkę skoryguję. O, zobaczcie, trochę przesadziłem. 83 obroty. Im bardziej tutaj pokręcę tym potencjometrem, tym większa wartość się tutaj pojawia. Jest to wyrażone, tak jak mówiłem, w obrotach na minutę. I dzięki temu komputer wie, jaka jest faktyczna prędkość obrotowa wrzeciona. I dzięki temu możemy toczyć gwinty. Co jeszcze? No, mocowanie narzędzia klasyczne. Wada taka, że jak planujemy sobie obróbkę na więcej niż jedno narzędzie, co się często zdarza, można chcieć stoczyć wałek, potem go nagwintować. No to niestety musimy zmienić narzędzie, musimy je wyzerować. To wprowadza jakieś tam niedokładności do obróbki. No ale jest to prosta tokarka, na zmieniarkę narzędzia za bardzo nie ma tu miejsca. Nie wiem, może kiedyś wpadnę na pomysł, jak to zrobić. Na razie odpuściłem temat. Wystarczą dwie osie. Nie trzeba kręcić korbkami. Można sterować tokarkę za pomocą kursorów w komputerze albo poprzez program, który sobie zaplanujemy, siedząc przed komputerem, tak, w spokoju, w zaciszu domowym. Potem można ten program wgrać do sterownika maszyny i tokarka sama sobie wykona cały detal, dokładnie tak jak żeśmy to zaplanowali. Mam nadzieję, że podoba się Wam ta przeróbka. Naprawdę zachęcam do przerabiania starych tokarek. Wydaje mi się, że nie ma takiej tokarki, której nie można przerobić na tokarkę sterowaną numerycznie. Jest to bardzo proste, banalnie proste. Wystarczy zastąpić korbki silnikami krokowymi, które za nas tymi korbkami kręcą bardzo, bardzo precyzyjnie. Dokładnie tak jak sobie zaplanujemy. Samo toczenie nie jest to jakaś
wiedza tajemna, na pewno jest wiele kruczków, o których nie wiem, natomiast po kilku godzinach ćwiczeń jesteśmy w stanie wykonać naprawdę bardzo wiele skomplikowanych detali, trudnych do wykonania klasycznymi metodami, wymagających doświadczenia nabytego w byciu tokarzem. No to jakby komputer nas zastępuje. Oczywiście musimy mu zaplanować wszystkie parametry, natomiast potem to już się dzieje automatycznie. Wystarczy tylko przyglądać się, żeby nic złego się nie działo, zareagować, gdy dzieje się coś nieprzewidzianego. No i tyle. Jeszcze raz zachęcam Was do przerabiania tokarek z narzędzia wymagającego dużo wiedzy i doświadczenia można w prosty sposób, a cała przeróbka zajęła mi około 12 roboczo-godzin. To naprawdę nie jest dużo. Chwila myślenia, jak zrobić adaptery i mamy maszynę. Kilkaset złotych wydatku. Jest duża frajda, naprawdę. Dobra, jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Postaram się odpowiedzieć. Odwiedźcie moją stronę na Facebooku www.facebook.com/zblab. Tam jest trochę zdjęć, które robiłem w trakcie przeróbki. Tutaj znajdziecie w tym filmie trochę więcej szczegółów, o których opowiedziałem. Pozdrawiam, cześć.